hey, hey, ho! Hey, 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 ho! Pauta o le mea patua, le leila le mata mo pie na wā. Auso e na nopo mana te mahole hori. Pauta o le mea patua, le leila le mata mo pie na wā. Auso e na nopo mana te mahole hori. Mai Samoa, MALEIFUA ngalelei au Setalia, tae au manuia New Zealand, awa uli matangofi ele malo tele o Amerika manisi tafa le lalonangi o mafuta mai ele mamalo Samoa. Le tae au manino, le tae au tatoa, le tae au matangofi o le asolulu. Lua se fonu ma le lua Januari, lua afe, lua lima. Faaftai tele ile atua ila upule faasoifua. Wala fai mai le leile nei tae au fau. Faaftai fo i le soifua tulu i le mamalo le atunu e meise le malosi. Ua mawhai ona faatino ai whaiva mati ute. E masani ai le mamalo Samoa ia so taitasi. Le anganga whaaloalo e whaafeiloa ai atua i susunga i au ona titofia le atua i so se whata tapua ai. Lau susunga le whaafeanga inga le maot Samoa vi ingo le atua. Reven e sau asora vi ena le anama le whaletua ia opulasi. Sunga li toi ina o le ekalesia la mo sato e fuata ina. Reven te le tausanga ma le whaletua ia matau aina pino no. Pasta visita felava ia mo sa ma le whaletua ia vai tamatoali i. Pasta solinga solofa ma le whaletua ia whaavae. Pasta sanga le tuila epa ma le whaletua ia whai upu. Reven awatama to whai ono ma le whaletua ia katenari. Le tina malolo man malo ia Julia Moli. Susunga le epikopo ia sianava te vita ki o sianava ma le whaletua ia Jacinta. Good morning Jacinta. Basta ainu umuli anga avi isa wainaya ma le whaletua ia Saipeti. Matua malolo manu malo Reven muli anga telesoti ma le whaletua ia Potafau. Basta ia kopolama ma le whaletua ia Ainga. Basta Toleafoa Atanoa. Basta Moana Tulolo. Kapeteni polo kaivahau ma le whaletua ia Petala. Pa ia Ainga matama leo so ngā pule mtumua i tu au malata wa Ainga le tai ma le va au fonoti. Sua ma le vai whanua fofoma ai tūlangi sa o le masale au mua ma le launiu na saelua. Le awhiwhi o whaatu i to whale ula lau na mtasi ma upu ia te oile motsa. Talofa lava.
MALEIFUA mai o le au mamalo sa tātou malo i la nā fionga li tui a ana tui malea li whāno wale to a so ala wile lua malo masiofo. Me se le fionga le tai sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, fo mai o Toleafoa, fo mai o Polkiki, ai o fo mai fo i o tamau ainga, tai o le vaenga wha whai pui pui ai a taua tangata Samoa. Lau sisunga tui le epa ue lua fatia lofa lupe soli ai lo fia ngaru male mana na ioti ai ono, Dr. Sailele malia lenga oi male fale tua i a Jilen, moli le wha malo i lau a fionga le tai sili, ia me se o whaipule uma se o tato le fionga le sui tai ia la uofo. Ia me se o sui whaipule uma se o tato. Vaenga wha au whai, mole usui o le fono i le aso anafi. Professor to whamanino ai o le foma i o le tamau ainga. Le fionga le komiti tu mau o le kalesia me tutisi. Sunga le whailaunga wha maoni o le tala le lei. Ia o le whaia o ngasini o le tato University Samoa. Professor Dr. Afualo luanga lau wha amoe tau lua manu wot sa lele tui tolo wa a good morning. Le whaasala, ia me se fo le whalitua ia Rosemary. Le whaasala uta le ainga sa tonu mafono, ma le MALEIFUA mai le nei tae au. Le fionga i le sao ia le ota sua tele, le fionga fo ia fui maono manu seni tau fele, ma le whalitua ia sua Vivian Piffem tau fele. Superhero tato po kalame, le fionga le li fai pule, le ala le pule, le fionga ia fe pule ai. Matafeo tupuola, tu o pepe, le ala le manua, le ala le au loto. Rimoni ia fi ma le whalitua ia Sharon. Professor soifua malolo ina Dr. Leusa Toleafoa tupai sa mauta kena seri ma le whalitua good morning. Tato sponsor malo si mai hawa i le fionga ia lilo fotua manu ma le whalitua ia Baby Fretton good morning baby. Vui Nicola Wofo ma le whalitua ia Molly ma le nofua alo good morning Molly. Sunga ia Felice Fiuse ni o tautolo ma le whalitua ia Maria ma le nofua alo malo soifua manuia Maria. Le malu ma le whalitua ia whawhangu le alamisa mai me le pone good morning. Le sunga ia tupa ia le waililingi mau mua nanu ma le whalitua ia Marina ma le nofua alo malo soifua manuia le nei tae au fau. E ale hala whai mai o mātua le nei tae au le au sina si o tātou watunu i nei tamaa. Matina mātua good morning. Malo soifua manuia. Tuila e pawhai ai ma le whalitua ia maunga mū. Se manu matamua whaali a ma le tausi ia sinta ia manuia fo i le au mawai Samoa se manu nei vai tau. Whamanuia atu le atua ma. Soani atu fo i maua pēl soifua malolo ina. Alofi po le patu uma Vienna, good morning Vienna. Nanai whaumuina o le ana le tupfia ma le whalitua ia moa nanu. Tā lofa moa nanu. Malo talo telesia se kola siti kato'o, au lele matapula se umalo fereti funga so vale whaalava au. Tio inu ese Paula Banks whaasutusa wha e fili pepe si itia e pale sina le avai. Maria Akiau tuala Maria Blakelock ngalua fisau fo i maluloto matangi. Vila wano. Longo i pule pele tito i loa le ifi wha ai ufa amau moana e ke loma fo keti sia moa evo ayo faiva. Rosalia mo popo. Fei leu. Ia me se tina matua ia telesia sane le afua mafuta mai moa. Mahalor soifua manuia ia te o tau tina matua. Ia po a mai tau soifua malolo ina le nei tae au mi ia lea lii. Pe a fai o maua pēle soifua lelei mi ia te o tau. Tai fo i le lango malo si le fionga le tai sili. Ma le vaenga wha fai. Ia mai se tatou le tio nei. Mahalo tapua i vaasili i fiti fulisia inu e tele ili wha so tau mamata. Nga fopula sa lua tele mua sa maritausi i a Susana. Lau fili a rona whai ngā wha male whaletua le sisunga i ato alima le ifi pope tuala ta male langi male no whaalo. Te o sa nele tunai male whaletua i ato o mata ngaru wao le ota good morning. Te o mata. Ia pe whai malanga a whea o lua mastoi ina i Samoa. Se wa muli tui poloa ma le whalitua i ato o a mātaio. Papoli i paulo i oane ma le tausia a kene se leifi o ane tu umatawanga upu a hatua tawanga basunema. Moi malo tani elu tito malua timu. Whaletangoa i Farani Swan ma whiao taito whiao. Po a mai elu so i fua malolo ina. Pupu i fatu eli a tau ili ma Filipina. Good morning Pina. Le musu ngā uta Brown Martina. Lolo mataua ma pauli ului ma le whalitua i anga fosfulu. Pali i tele moangu tuti a puna olo tango ma le whalitua. Fatia lofa povi ma se iuli whale ula fatia lofa.
Tuala tau umale lua ale si o muripola, silia la e o kene male lovi Pertes, ma tau tia sa ngala apelu se asom Celestina. Tu au pepe o se fase tema ma koleti po a mailo soifua malolo ina. Si o ne haitang, tau e tia taafu sua maroini, sua pentito, good morning sua. RTS, TV upati lelo minga. Baito mi file moni malifaletua King Solomona Vita Smith. Tau whaiula me kingi le au pepe lome. Fala na ipupu pani pasa whaapoi ma whaafu. Tau whinga fui maono ma Diane. Tupa i ole valilingi whaasalafa tapua i kuka. Manu sena se te whano. Toleafoa me se le fionga ia matai a tio sa whaatonu ni umata. Mau salafa, good morning. Ono sa itu whaanatu eti maulalo praise silangi aieng. Selina aling nahio, kolkita tuala, Maria sione tu sa onsi whaanongo lelei, Veronica Asam. You, malo soifua mawale nei tai au fo, ia te o tauti nā. Whaaftai te le lava lango mai nei por kalame, whaamanuia le atua i tiu te mawhaiva, masania i nei tai au. Petonia salele, muripola mose ma Maria ulai, le susunga ia fono i moana langa ia, pele sauma, good morning, pele sauma. Ia me se fetala inga le fale fitu. Lau tō whala pakolisi le ota ma le fale tua, tō sulu ngā tau mati elive ma wha aumu. Lusi pa utalo se walunga ma maliu mai, tau wa fesili amitua na i malisi. Tupuola perani se anau ma le fale tua, tupuola po a mai oi. Le vave ma Monica Pale Smith, afa ma Lau Brown, vaya ma Janet Langshu. A ma tawhai a Vito Yosefo ma Susana. Misala au ma le fale tua i astuila. Moto sangele toi tu ma Anastasia Piwiva, good morning. Lofi posia mo ape lua ma Rosita. Robert Peterson, faumui na po wesi tangi lima matania. Ni umarikau me balo ia pasu i mulivai ma le tausi. Le fau vau tu uanga seata ma le falitua ia Lisa Sole ma leipen, good morning Lisa. Joseph mea fua ma Tina, good morning Tina. Fau tua lele i osia Savila ma Jenny, ta te ufatia lofa, maina lepa. Le fionga iau nasa vai na lepa Kay Jelson kuka ma le falitua, good morning. Mainu woti, fau mui na se fosione ma alapama. Mika moripola ma Filomena, nganga e olo toni taleni ma le falitua, papa sama, good morning. Lupe soli ai whalupenga ma le falitua i atele. Ma so e lolo ane misa ma oli. Fau mui na le alari au wa ma le falitua i Lita, good morning Lita. Fetale inga le falifitu i ale muabane e mia ma le tausi i alei. Tofi lau ma le falitua le au anai ma le falitua i alina tiuli. Fasavalu liu ma faalongo felila. Tu le au talili su a filikari ma uliu ni tavai. Na mula ulu ma le falitua i ata ua ale toa pele pesite tamasone fiti sai feloi. Taputoa ia feta, good morning. Le ata au e lua tavale ma lor soifua maua fale tui, good morning. Au mua pizza le au tutu manu lele ua. Ele tise manu lele ua, Luku Jimmy. Tali aua pole loto vautu ua le sasunga ia olo manu usini ma le falitua. Dwayne so o halo tia ma lor soifua manuia Dwayne. Ia mese le tapua inga se matu kale sia katoliko sa moe ruti hio lau fitalenga le falifitu liu ngata. Le tau whai le tau langi ropetis tua Toleafoa. Ia mese lau tau whai le tau lau niu ono fia na umamana ia ma le falitua ia fionga ia sula deisi ma le nofua halo. Elisabeta ite tamausu, good morning. Manuia la vanganue ngol nei tai hao. Tapua inga le fionga le sao. Ia tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki ma le falitua ia peka paka tonga tuki. Tai la wa fionga le sao langlango nei pokalame ma le tapua i mai foi. Ia e mese le fitalenga ia sa mau le atinga ngai ono soli tamali i te mani sa mau mai best malanda tapua inga. Ia e mese le tausi au le ia mana ia ma le ai ngali iwi ia le atua ona o tau. Whaamanuia le atua le nei tai au. Sa mau le atinga ngai ono soli tamali i te mani sa mau ma le tausi ia mana ia. Ma whaamanuia fo i le atua i le pisinisi o lo tautua i nai sa tātou malo whaapelpele o Samoa. Telefo ina i tangata mawai na ia lātou ngaluenga sosoani taungata o soifuanga o lo soifuai si o tātou watu no whaapele o Samoa. Ia o lele ai kaua i misa mawhekuia i le whainga malo nei. Le tapua inga ma le mawhauta mai a le mātou autostusi lungo apio fōlinga le nei tai au mai se le YouTube. Malo whaatai mawhauta mai. Ia ina isi o ainga o ala whai mai fo i whaanoanoanga le nei tai au fōu e leo maua.
Tu fo ia ai whaamanuia le atua i whaanoanoanga masang whaamawhanawhanaina i le atua o tau whinangalo whaavauvau ono o to se ai o ainga wo pele ia e me se fo i halo ma whanau ia sanga whaamanuia atu le atua ia te o tau ma whaamawhanawhanaina ma ave iseina o tau whaanoanoanga whaavauvau ia ono o le whainga malanga maliu maleoti amu ia fo i latou o e ua maliliu ia ua sauwhanga atu i le malo le atua. Le mato au tustusi lunga o apio fōlinga ia ti kei mulipola le ua mafuta mai nei tae au whamanuia te le atu le atua. Susunga i le epikopo ia sia nava te vita ki o sia nava mafuta mai Wellington e New Zealand manuia lo waso epikopo. Me la nia ai ono moala ma lo whaaftain mafuta mai whapea fo i se wai Maseia, ma lo whaaftai manuia lo waso se wai. Mo ke si taloto mau good morning manuia le nei tae au me se foi whaltua ia Doreen Misa good morning Doreen ma futa mai au ki lani New Zealand manuia lo waso. Whetalenga ia ngā whapula sa lua tele mos whaaftai ma futa mai manuia le nei aso i tiu te mawhaiva. Vai o le alo whaale ifi ma futa mai pango pango manuia lava lo tae au. Entra lii mafuta mai i Aukilani New Zealand manuia le nei tae au. Filipi Suafoa ma lor soifua maua le nei tae au fau. Taltono Filipi Suafoa e mafuta mai salavalu. Edward Fasi good morning manuia lo tae au me se folta mamatua. Malolo manu malo Reven muli anga tele soti mafuta mai Aukilani New Zealand ia manuia le luaso malfaltua. Stevie Upati, good morning Stevie Upati, manuia lava lo waso. Pea fo ia pani patea, ma lof ma manuia le atua le nei tae au. Perenike Fala, good morning, ma lor soifua maua manuia lo waso. Fa pea fo i John KP Toleafoa, ma futa mai mangele au kilani New Zealand, fa manuia atu le atua i lo waso. Luis Tatiti, ma lo soifua maua le nei tae au manuia lo waso me se le fionga faltua ia whaau mutali elive. Ma futa mai i Brisbane wha manuia atu le atua i luaso ma le fionga i ato sulu to a matai o ma futa mai Queenselani manuia lo waso. Lama Eli, good morning manuia le nei tae au fau le fionga i amatai ati o sa whaatonu ni umata. Ma lo soifua maua manuia luaso ma to ina le fionga ia Toleafoa. Lucia Kaveli Sanele ma lo soifua maua. Ma lo entra li le tau malosi. Ia me se la ia le faletua ia loma le ifi loma. Ia e lofa tele atu tato pokalame mo oil faletua. Tai fo i toi mafuta mai tato pokalame. Ia o ne ia mea o pati. E whapenana. Ia e pe ia fo i lau fionga faletua. Ia o to tele lava o nisi a inga. Ia me se fo ia nei. E se fo i meo ia isi. Ia se i o ngungu fo ia. E o mawheika mai aka ika. Ia manuia lava lo waso lo fionga faletua lo maleifi. A o le vi inga leo le atua tātou te fellowship ai le nei tae au. Ia whangasoro pia tātou pokalame ma tātou whaatalia fo ia le fono uso le palemene le nei tae au. Ia ma lor soifua manuia le fo i mafuta mai tausili oto good morning Maria Taimalie e valu Frost ma lo mafuta mai le nei tae au tone to lima good morning. Levi inga leo le atua mo o tō uma tone tu lima e mafuta mai New Lin i Aukilani New Zealand.
Toi luas fulu ma le fitu minute o Natale o le itu lai valu I sini au se talia ma lo lava le whaafonga mai le mamalo se o tātou watu nuu. E mori fo I whaatai a Samoa tu la I mafuta mai le nei tai au le fionga I whaletua I a Filomena. Ia ma lo lava le soifua maua Mary mafuta ma fautasi. Ma lo soifua manuia whaapea fo I kose Janet Silva. Ia malo lava le whaamana si mai ruta lua mano whaatai Angela Masoe. Ia malo lava le soifua maua mese le fionga ia pua I anganoa. Tui whaasina tau wau lea ua mafuta mai I le tātou a Facebook I le reitai au. Christina Brown, whaatai lava I lo fionga le whaltua Christina. Ia manuia fo I lo waso le reitai au. Epa wa ai moli. E momoli lava le whaamalo, ma le whaataitele lava I lau tapua inga Samoa ma lau tatalo. I sunga I whaawhianga inga mana I o lātou whatua. Ai mai se foi o tamā matina mātua le pokalame. Le maota Samoa vi inga o le atua. E boli, mai se o tupu mai e malo lava le tatalo ia te o tau uma. Tai tonu sa o tau tui nātou le tātou whono usu I Samoa, le tātou palemene. Mai se o tātou watu no upele o Samoa I a tau tatalo ma ana pongi e pei ona iei le wha. Le ngase a malo lo tūla I mai le ai tū o le vaenga wha upwhai ale. O lo tūa I nei le tātou malo. I sa iei uma matenga I le aso anafi o le amatua iei se memesi ma se wha le tonu.
ia o le a tūlai mai fo'i se le whaatoa ina ia mani tūlanga uma whapena ia ai whamalo whaatai tatalo ia tau sisunga i whawhengainga e me se o tau tina matama mātua iai lo talitonunga o la tau tatalo ua tu mati e ai le alofa o le atua i so tātou atunuu ma le fono usu e pei ona iai le asoa nafi whamalo whaatai e le lava upo le ngangana ai nuu e momoli ai le leo le whaatai ona o le tapua inga ia le tatalo o tau lava mātua e afua mai ai manuia o ainga nuu ai mai se o malo whamalo le tatalo whamalo fo'i le fionga i le fofonga whetalai ona o lana saunoanga manino ma lana saunoanga i le asoana nafi te talitonu sa whaamoe uma i le fofonga whetalai po le aso na saunoanga le a fo'i sona fina ngalo ia tātou whaalongolongo wana uma loa tātou po kalame wa loa te ki le leile te fia mana o e a mata mai le amatanga wai ia ele o toi po malae i se mai tau a o se whaalongo fo'i ua tai ai fo'i talinga i tala ma whaalele i lunga o pea o le ea ia sa tātou whaatalia uma po fea i ai le finangalo o le a fionga i le fonga whetalai ia ai whaamalo whaatai le fionga i le fonga whetalai mō lana saunoanga ua whaatoa fi le mua i le usunga fono i le aso nafi ai sile ai fo ina moli whaatai le fionga i le tamaitai pāle mia ona o lana whaautanga loto ia malana lona toa fo i ma le whaatoa toa ina o le usunga fono i le aso nafi lea na afuai ona solo le lei le tātou fontanga wa sa iai lava lo manatu mawalunga e a mata lava i le vivesi ai peita iane ia ua matuai tu lava le fonga whetalai e lona tu langa tau fonga whetalai tu to atasi i le aso nafi i le a mata ina o le fontanga ia ua le mawhaila i ti a polo na o sa whai tātou vava ai atu le nonofo mai wa le hai maninga ngana me se lava le fionga le whaipule le a whaleata pei e ia leo tātou vai atu le toa file mu ia sangavi ia ai le alofa o le atua tai fo i le fionga le tai sili mo lona whailoa ina pe o le mea moni ma le wha maoni sa o lei lava le saunoanga le tai sili lea sa whai toi wha manatu lana saunoanga sa whaia ina ua whaatonuina i la tau le malo e tu e o ese loa ma le taitaina o le malo ia lea sa ia ma lele ai lana saunoanga fia me o le malo le na lango ina e lona tangata ma le HRPP 5 se lau pasene ia vi ia le atua whaftai le alofa o le atua ia e ia i lava fo i ana i tama i whaale tonu na mawhati ai fo i le loto ma whaanoa ai fo i le loto ia ona o le nei lava suafa o le la auli o le mali atoa pi o le e le manuia i la ua uia whaalongo langa pei a ulangi ai le a fionga i le nofo nei a inga le sesunga i le mali atoa pi o le uko i kiki wakanga ka uma ua whaai u se le mali akoa se so le se whamon le ai e le whapena se a malu ai whale malu fo i whafo ia te whaale fia lava i le saunoanga na saunoa ia i le fonga whetala i le asoa nafi. E le ai e le whapena na whaia tato mea mai le ise la uli o se mali atoa whamolmole. E le ai fo ise tula e pa se mali atoa whamolmole. Whasao sa ori tato whaupunga le anga pei a tau mai nai le suafore. O le nofo nei ainga e le mali e la mai le taunga mali e fo i la ua uia whaalongo a me le aru sa o i tangata ia i lona ingoa. A whai e fia la uli o le mali atoa lai matala mai le whamasinonga e hanu e whina uai. E ua le sanga wha e le mali e. Ma ua matua le mali e lava ma ua le mamalu foi. I lo ua lava ia ava ma lo whaalo alo. Ia pe tauna a mata mai le fonga whetalain wha sa ol mea lea. O lai sa ole le lava le sunga ia tu le epa.
Mai le i se tuila e pa se mali e toa. Na o tuila e pa le alo le mali e toa. Le a tātou te whaalangi ai. Le a fionga i tai sili. Ma le tuila e pa o le usoali. O pau ia o aile. O soli, se o le. Se i wha mole ia la o a fionga al fonga fitalai. Se ia e se taimi e te maua mai e nei vido se wha sa o tātou mea lea ngai. E le maalie. Mai le maalie la. E matua le maalie la. O le ata wauna le mamalo le suafa o le fionga. O le sunga i sa, le sunga i le nofo nei ainga. Ona o le, se so le, se ukau le aingia ka upu se o makua i o le fia sa oa. Ia o le tala atu le na, ai mo o tau o e o loo. Mawhati a pia i ngase ngase o le tino. I le tau mia ai le whala e fu ma le apol polisia o tau whanga. I so se maota, so se lawa. Mai se maota ngase o loo tau sia i le tele o le soifua. Ngase o le mamalo o le atonoo. Tau ia i le alofa o le atua whai vāwenga. Le atua tali tatalo o le atua e tali so se mana onga. Ia ngale le atu ia te o tauta maa, tina, o uso o tua ngane meise nai whanau o loo mawhatia pea i ngase o le tino. Mai se lava ngase tu mau o loo whianga i pea. Ia tau ia i le alofa whai pule te tele o le atua. I tonga fiti ngā li i matama i tausi soifua a wala mai aila na wha malo longa. Tātou tatalo fo i e le au noa i a tali mai le atua. E hala i le wha malo longa i a tō ngase i le atai ao ma le aso. Wha manuia fo i le atua i le soifua matua. O le mamalu o se tātou atunu o e ua o vātu ma le fitu se folu tau sanga le soifua. Amu ia fo i o tau ia. O lo oanga le leipea le atua e whapopo, whaafua lewa le tau soifua, tau te mafutai mana i alo pele, a inga uo mai e mahasani, ui lava i soifua maltinga, a e talsia ia i le alofa o le atua, whaafia ina o tau, e ala i le malo sia wawa i atu i le aso ma le aso, ai o le vi inga le o le atua, o tapena ina le tato insinia i a maiko, e mo moli atua i o mātou alofa anga i a te o tau umalava, ile nei tai au.
Toisfun mal tolu minute ona tale o le itula e valo isini au se talia. Malo lava le fonga mai le nei tae au le mamalo so tātou watunu a o le I whaia le tātou a lewa mafuta mai le fionga le tapa au whaasina ia Toleafoa ia wafo I le tātou malu tae au pe ona masani ai le anganga whaaloalo I whaafeloa I la wafionga le tuia ana ave au malanga tama whaasausau le tu malo o le na tu ina tu ia o tonu mai pea. Whaurulunga o le ainga malosi vai le fo I lo fitalenga I le la ulo o le taulau neu. Ia wha malo lava le soifua manuia ia o le Presidente fo I o le ekalesia katoliko sa boy ruti hio. Ia, vi ia le atua le neitai au le fo. Nanga whaftai ainu, whaftai vi ia le atua. I le vitua fuisi whamtalanga ni mamaru le tunu o mona o whatalofa. Whawhilo ai atu le fio le nganga pa ia le tātou maftanga. Whaftai Yesu. Nei tai o matango fia inu, a mi se fwoi whafunga anga le mamaru le tunu. Ia le woma nai pa ia tu le nganga o le ali. Eo. Pape nao na whaafusi e pe tātou futi e tātou le futi a fwe tasi. I le nganga lava le tasi. Ia tātou sula le alofa malanga le o le atua. Ma nei ala waso ai nu pe whape amate le ali. Eo. Tātou uma lava, tātou tamwhai e tō ma whaolola I le nea nganga mō, tātou le whawhawina leo I tātou I aso uma lava. Tātou mafuta le li, se upu mo le li, tātou whaasoa mo le li, sina teimi. Ia na pule lava oi le leo waso, a le wadu o whaatasi mo le li. Ia tātou whapena se I o na uma le nei aso, pōngi sā, ia tō sa whi malama, tō whapena whi tātou wanga I tātou samalinga. Paule le awala ainu e whawhawina I tātou I aso uma, aso uma lava. Mālo soifua? Ia, tātou tau whai wha mālo lava I le alofa maleanga leo le atua Toleafoa. Nei tai au fo, a tali tonu Toleafoa, ia le ata o loa le malu tai au. Pe ona masani ai, ia wai ai tātou nisi fo I tātou mta upo fia talnoina, tātou pokalame pe a umal malu tai au Toleafoa. Whaftai lava inu, ia mo le wanoa tāua, wa fo I whatinuina tātou maftanga ma le nganga le li, tātou whaasua. I na tele le whaitio ma tene mai tala tangata ma le fia. Ia le pese whina lea, inu e masani lava na o aso ia o to au whai pese lava, o te taina le pese lea, whina le e whai ma whamalosi e tau ia so uma. Pe ai ta tele mai, o le lalolangi nei, ona o le usitai. Pese nai, o le tātou usitai I whātonunga mai le whiong pa ia le atua, tātou te savavali I polo inga le atua. Ia tātou te loa le, whihita I o tangata, whihita I o ti apolo, whihita sātani malalato vaenga, pēr tātou whaia ia mea, ia tātou no sai. Le ala fwoi le ne whitai au matango fie, whaftai mun mafuta mai, ia tamam tina mātua, ia, e umwoi loan tātou whiwa le sauloto mo le nei aso. Al whalaulau ne teimi tātou te whaaloalo ai le whio le nganga pa ia, I le tātou maftanga whai pēr, le au te toi whaawhiloa, e toi le whio le nganga pa ia nei tai au le MALEIFUA mai le soifua maua ma le langi ma maina, ia te o tau le alo whatu noa ma le manuia mai le atua lo tātou tamā, a toa ma le li o Yesu Kristo lo tātou o li I, ma lo tātou whaola. O le tātou tusi whaitau ma le nei tai au, mo mai le tusi o Iakopo e wha, whaitau ina le whai mua whangata mai le whai upo e tolu, le tātou tusi whaitau nina mo le nei tai au, ma ere upo le atua mo I tātou, mo me le Iakopo, lo mtau pe wha, whaitauina le whai mua whangata mai le whai upo e tolu, wha mole ainu. Mai whea taua mamisa o ia te o tau. Ele o le nei ea, mai o tātou mana o leanga o lo o tau I o tau tino uma. Ua o tau tu ina nau, aile I maua. O lea ua o tau fasioti. Ua o tau losi, ai tau te le mawhai o na maua. O lea fo'i ua o tau femisai, mawhai taua. Se toi whonga mai rana whai mua wha mole ainu. E kau le fia le kosi. Tau tōru. Toi whaitau. Ua o tau o le atu, aile I maua, a wā o le atu ma le wha atua, ina ia wha au mai, ia mea ia te o tau o mana o ngā leanga. Se toi whonga mai rana whai mua wha mole ainu. Mai whea tau o mamisa o ia te o tau. Ele o le nei ea, mai o tau mana o leanga, o lo o tau I o tau tino uma.
Whamanuia le tua i le whungaina o lana whionga i le nei tai au. O le upu lea le li i moi tātou le nei tai au. Se ale mea ua tupu ai misa i ate o tau. E le o mea ea mafua mai i le tuina nau i tu tonu i ate o tau. E tātou te whanongolongo pea o mai pea le whionga lea le atua i le tele o aso. Tele o aso e whai ei ia le fufonga i na mai e tātou taitai a me se fo ia lau whainga renga tu tofi le atua. E tele ana tu sao noa ma petalai e Yesu e ala mai on au na ia i tātou. Te sidi po wheme mai e ne me vesi i tātou. E mafua ea o le ha, o le tuina nau i tu tonu ia i tātou. E le ngona le whanua noa i le mata atu ma le mai mo atu o le atunuu i le tātou malo a mese le tātou whainga malo. O le tāua i le mea o tupu mai, awa nei alofia. Awa nei alofia o le lou malona fuata. O le aso ma le matango fia le atua, o le fo i aso ma le fasino manga le atua, o le fo i aso ma le tātou savalinga i le atua. Lea e aile nei aso e langona le whano noa i le mai mo atu le atunu un tātou malo. Ai mese le tātou whainga malo. Ai sea, o le whaase se ina lea o le whe au ma le alofa i tangata. Ai tau solo mua ia te i lātou le ino ma le alofa. Tutu le loroto. Pei fōringa mai, e le iei se tasi, e mawhai anu fō ia le nei, whinaunga po le nei whete na inga, o le au maia le tangata i le malama. Pei fōringa mai, e le se tangata, e mawhai anu fō ia le whawhitauri, ma mai o tātou tangata i le malama e te tau pai, ona a mata le alofa ma le file mu i le loto ma le mawhau. O le whātou noanga le nā i le mai mo hatu. Le mawhai lea o na mai e sesi. Ia maua le malama e te tau ai. Ma amata i lea lofa ma le file mu i te tono le loto ma le mawhau. O le whesiri le nā. O le tātou manatu fo le nā la tātou whaasoa ai. Ia, tātou te hanga i lava le whionga pa ia le atua, maua mai se tali. Wha mai le tali le whionga pa ia le atua, lea na whetala Yesu, amu ia e whātupuina le file mu, a wae ta ua i lātou o ata lii o le atua. Upu nalo tu si e tono le mate i o lima, o lono whai upu e iwa. Lea na whetala Yesu, amu ia e whātupuina le file mu, a wae ta ua i lātou o atali e o le atua. Mai tāhua tele. Tāhua tele le tātou hangai ei e mai tau. Le whaavae o tātou keu siano, te tonu le whionga pa ia le atua, o lo iei mau ia. Wha mau wina ai, e moli mau wina ai le tātou savalinga. Aua ne tau nan whaalongo. E whaalongo ma tātou tamawhai e sama bali ai. Ai na o le tau atu i tangata e tā hauwhi le misa. Ma alofa le tasi leisi, se whamuni mone. E leo le fofo lea, mo le vebesi, ma le whese senga. E le na o le tau atu i tangata, aua, ka hauwhi le mea lea. I alofa atu lesi, e leo le fofo na o le whawhi tauri, ma le vebesi, ma mea i o te tupu mai i le lalo langi. Wa tele foi sin tuli o tama fai lau whenga renga le atua po fai whiau. Ia po angelu foi. E whape nāntai ta ia i tātou i le awala le nā. Peitai o tumu le tala wha asolo pito o le lalo langi nā o mea leanga. Taua ma whe vaiva inga. O le whawhi tauli e sau mai to tonu o le loto o le tangata. O le nā tula tātou te manatu whaapito, ma manatu mata pea to tonu le loto le tangata.
le nofo o le whaafitauli. I le tau whaamatalaina ia mea. Le e masani ai ona sau no hai tai tai. Lau whai lotu. I lea, le mata pea. Le pe ye ona whai mai le fionga pa ia le tua, se hale mea wa tupu ai misa. Ma nei mea, e mafua mai o le tuina nau. I to tonu o tātou lotu. E la tātou tus whai tau, pe ona whai tau ina ma whonga ina a wale tō whaafonga anga. E tusa lava pe tātou te mana na o i le while mu, e masani lava ona alo fie tātou, ona olo tātou mata pepea o le ita MALEIFUA. O le alava lo tātou nau le while mu, whina tāterina vesel mata pepea, a mise le ita, a mise le loto wā, loto leanga. O le mea tonu ana, ma le mea mautino ana, na o le atua e mawhai o na suia le loto o le tangata. E tātou te tāmina milo ai aso umai nei mawhauwhaunga. Ai ai ale te mi e mai ai i tātou mana mai. O le loto o le tangata. Na o le atua lava o le mea mautino ana, na mawhai o na ia suia le loto o le tangata. A le loto tangata. E tumu le ita, tumu le loto leanga, tumu le fuā, tumu le mata pea. Ma ni ia, ni whape tātou, ai eise tātou malosi anga me ne ai, na o le atua la. Ai le pipi i le atua, mai ole le atua te le maua. Te fiu e tau mawhai, e tumu a oe le loto leanga, loto palapala. Tumu le mata pepea le tātou te maa ai. O le mafua anga foi le nā e tātou te mo mi ai le whaafou wina o tātou i taia uma. Whaafou wina whawhia, whaafou wina le whalanganga. Le suia leo le nā tula whale tangata. E le mawhaion tātou whaapea ifo o se fisosoani lo tātou tali atu tangata mi o le hanga. Ma le mawhau. Ma le amio le anga le ai. E leo le tali ina. A le ale tali. Le ale to i ngā tali e tātou. Se i longa e lātou te toe whānau wina le suia. Whānau wina lea? Le suia. Suia lea. Suia mai le loto i le mata pea ma le inu. Suia i le lofa tu noa ma le loto mawalalu. O le tali le nā. Se i longa e suia mai le mata pea ma le inu. Suia i le alofa tu noa ma le loto mawalalu. O nāla i lea. Tātou mawala i lea. O le mea lea tātou te whaasoai. O le alea mea. O le mea alofa lea na tuina mai le tātou a lii o Iesu Keriso. E tātou te talo le nei aso. Molo tātou lalolangi, ma o tātou taitai, i a lātou i loa le while mu, wa na o le atua e sawai. E whiu e tamawhai le while mu, a le alu i le atua, tātou te le maua le while mu, le whinaunga lo whai nei, na o le atua lava e maua i le while mu. Me lea, i a tātou tatalo mo tātou taitai, i mawhai ona li liu lo lātou loto leu si stai le li. I le liu watu i le alii o le while mu. Ta mamatina, ia tātou maru whaleanganga na le tau, whaftai tele lava le whaafonga mai, whamanuia fo i le atua i usu mutu whawhine, fia tātou te whetu whaai i le upo le alii. Tai au tai tasi, manuia ne yaso, whaftai ina umo le manoa. Mahalo, tai lawa fionga le tapa au whaasina Toleafoa mo le malu tai au, mawapea lo malosi, ia awale. Whaawawina po kalame lea o le malu tai au, mo le fo le wha malo, ma le whaafitai le upo le atua, sanga soasoani mai pea il tātou savalinga, ia, o ai alkanga kai fia kumu fia misa, ia, tanga wale maona, itu ina naunga whaalile,
whaletino, i tu na nau o le tino, ua fiu e su, e manuia whaletino, a wale ma whaina maua, ua ngao i, ma fua angala na fia e maua le misa, fia whaami misa, ona wale maua, whaamanuianga mai le atua, aso wale whaalava au lea fo mafuta mai le nei tae au, whapea fo i tio liu, lui, ia me se fo i pesa i le maleota, whaataifonga Jesus, ia manuia pea le atua nei tae au mo tō uma, levi inga leo le atua, salani ai la na fionga pa ia, whaanga solo pea le tātou po kalame. O te langona mai le ta ele lo ufatu Ni leo o musu mai a te au Ni upu o te le malama ai Mawinga loloto a whaane ne fumai Wala au mai o te soso atu Mai au lafa ina mea uma Wala au mai pea o te savali A o lafa ia tau lea fiafi Ona o tu Te loa yo umana tunatunga Pe a e whaato mai timunga Pa i malu mai o uaso uma Whaafia mai pe a o manua Ma o te toi fia loa Silava Mama utina yo uma fauna O te tali tonu I wanga malu Me a o savali I le vau matu Ona o tu
Iwa minute. Iwa minute ua te ai nei le itu la malo I sini au se talia. Fa malo lava mafuta mai a te o tau nisi lea fatu atau mafuta mai lunga al tatou api o fōlinga. Me se fō ili fitalenga ia le susunga ia tupa I o le vaililingi ia whaasalafa tapo I kuka mafuta mamao mai lava I sangone. Ia malo lava le soifua manuia I la wafionga. Ia me se ia ona ia tatou whaasira silanga ia. Wa fo I lau whaafonga mai Samoa o le italaina fo I tō whaile nei tai au fōu. Whaasira silanga I whaamanatu atu le mafutanga ano matama whanau a tapa au masane lolonga. I le aso to ona I muli o le nei masina aso luas pulu ma le ono Januari luafe lualima lono winga o le aso sahale ala asau nei. I le itu lai lima I le afiafi I le numera wha. Tolu se fulu ma le tolu anga I le tolu se fulu ma le nima Stanley Road I Incoburn. Mana tua mai lau la fonga I pei ona tātou tala noaina. A wale wha moe moe o se tātou afio anga o lo manai. Mo nisi wha matalanga a walo si la fia atili mo le nei maftanga. Bala au le telefonia tautua I le numera o wha fitu, valu lima, valu wha, fitu tasifa. O wha fitu, valu lima, valu wha, fitu tasifa. Ia po le sunga le whawhia ngainga, Reverend tangi lima lavi lavi, o wha fitu, lima o, lima lima, tasi whalua. O wha fitu, lima o, lima lima, tasi whalua. Po le sunga le whawhia ngainga, Reverend whaloa waumua, o wha tasi, o walu lima, ono, lima lima fitu. O wha tasi, o walu lima, ono, lima lima fitu. Sainia lea whaasira silanga I le ava ma le whaaloalo tele e taulanga soifua ma le laulau a whono. Ia o le whaasira silanga na ma I tātou awhioanga o salolonga I peona o tau whaafonga mai o le asosa o le asau nei le afiafi I le itu lai lima I le tuatusi o le numera wha tolu se fulu ma le tolu anga I le tolu se fulu ma le lima Stanley Road I Incoburn. Ia, po nisi whaamatalanga, ia malaau I numera I pei ona tā ua I lalo o whaafitu, valu lima valu, whaafitu tasi. Tasi wha le numera na tautua, tunga I le whawhia ngainga, tangi I lima lavi lavi, o whaafitu, lima o, lima lima, tasi whalua, po Reverend whalo waumua, o whaatasi o, valu lima, ono lima lima fitu. Ia o le whaasisilanga na o lo saini ma le whaaloalo ai e taulanga soifua le awhioanga ia male laulau a whono. O le tātou whaasisilanga mua na, ta sisilanga lona lua. Ia o le aso safo I lea o le asau nei aso luas pul ma le ono. Ia e mafuta mai ai le awhionga tai sili I nei tātou official nei. Nei tātou official nei a wala na porkalame masani ai le itu lai. Lima le masani na tu ia ile manoa mo lan pokalame le fiafi o le asosa tau nu mai le fionga I le tai sili I le aso tona e fio mai la I mea tau talonga ona o ia o le tai fono o le o le aula kapi fo I le tātou I Samoa ia e fio mai ai la le fionga le tai sili ia bali minista o talonga fa apea fo I la ma prestene ia Namulau ulu sabi, namulau ulu, ia mo le latou whanotanga lea I meo tau longa I la kapi. Ia o lea lai mawai malona wanoa ia fio mai I nei tatou ofisa e whai atu aila na porkalame I le aso tona I lea I le fiafi. E talo, o I le aso saa lea I le fiafi, e talo atu ai le anganga whaaloalo. Pa anga umal maot Samoa vi ingo le atua HRPP. Ia a whai e te awanoa I le afiafi o le asosa. Ia a fio mai e tātou te mafuta whaatasi ma le afionga tai sili. A maea ia lana porkalame pei ona masani ai. Ia ono o le fono e whai le asosa. E le imawa tele la se tala po le ale umi o le fono, a le ale tai me whai e le fono. A o lana whamatalanga e whai I nei e afio mai nei le ofisa I whai atuai lana porkalame I le afiafi. Ia matatou eva I foima. Ia whaila e te awanoa I le afiafi o le asao. Le ala sau nei a solusu ma le ono.
ia a fio mai pe se lava ia te o tau tamama tina mātua fio mai nei tātou maafuta whaatasi ma tātou taitai sili whai fo isi tātou iputi ia awe te pole lea o le a o tapena ina tātou iputi ia tātou walo fo kako ka o le ipiki a le sapasui o ngā la o le wako e se al whai sapasui ia le sabe o iai tele lava le whai sapasui le whai e tātou ai ngā fiafi ma le tātou taitai le fo o tātou toi mafuta pe a pole alofa le atua mo mori mai le soifua i lona soifua i le saonga le mung tātou mafuta i le asosai le fiafi ia o le whaasisilanga na i pa anga malava le maot Samoa vi inga o le atua o lo whaafonga mai se lava i nei tamaa ma tina mātua fio mai tātou mafuta whaatasi ma tātou taitai mātango fia i fo i le afiafi mai fo tātou awa whaatali ia umtua i te le mānaia man mātango fie ia o le tātou maftanga malana fionga i taitai sili. Toleafoa ia o leo te vai atua o walata fo i taimi e te whainga nuenga ai. O lea ua uma ona o mori wha malo man wha aftai tapua inga le mamano le atunu i sunga i whawhenga inga le maota. O Samoa vi inga le atua ia ai mai se foi o tamā matina mātua o pāanga le maota. Mo le tapua inga i tātou usunga whono mai se o tatalo ma anapongi. Ina ia manuia so tātou atunu o Samoa tu sai ma le ngase a malo o lo whiangai ma le pāti o lo tua i lunga le malo Samoa nei mai tau. Lea o tātou vaai lea so nafi lea lofa o lea tua. E au mai lea o lao lei ma le file mu. Ia e usuia i le fono i le asoa nafi tal sia fo ia whapenale nei tai au se ia o lava ina ia soso ani mai le atua ma whaasino mai le awala e tatau o na whai awale manuia ma le aluanu le lei luma o le tātou mālo Samoa ia ai lasi o whaanoa noa sa o whaaleoina Toleafoa i tatala mai ai lo fina ngalo ona mānai a lava le aluina le whaasolonga o le fono i le asoa nafi. Ia awa o la i le taimi Toleafoa wa maua i le amanoa o la auli e saunoa i tono o le fono peila o ina ana amatain to i langa ia le aluanga i lunga o le fono. E le eise anga fo i lea e sau i se loto maulalo. E na tau mai o le upu loto maulalo. O le whaonga ina o le leo ma upu sa faali Toleafoa o le makua wha mawalunga lava o wha mawalunga lea lana o aila na saunoa nga wha apea i le se puipuinga o se la auli o se maali atoa leo te tūla i atuai o le puipuinga o le malo Toleafoa tua i o wha noa lava pe i o inala lea na tau a mata i le avavang o na watula i mai loa i le fionga le taitai sili mafsilingi a pe i aise faipule fa peito na mota o la uli o mali to o lo ula ia fa ngaule mali Toleafoa se tatala mai alo ta o fi pesa o lo fa ngaule mali ua ta mama ina le sua fa o le no fon ne ia inga Toleafoa ona o le fia la uli o mali to awale Toleafoa e fa ta ma inga o mata afa ele ia se si o alu fa apea a mea o pai mata afa ele ai o le si tama ainga tui male ani fano ele ia se si o alu fa apea a mea o ia o se iuli tui male ani fano e le si tama ainga o tupua Toleafoa ele ia ma se si o alu fa apea a mea o niu tu o niu tupua po o niu Toleafoa nga o suafa mali e toa la vale e fai ai whainga ia Toleafoa ona o le tūlanga la lea o lea o te whaanoa noa nga i le fonga whetalai o lea ua umana whaasao e Toleafoa le ua umana whaasao e Toleafoa whaafisi to tono le maota e le sao le suafa e le olona i suafa lea i ta tono le pepa palota ma ele o se suafa fo i lea wa ia Toleafoa se langa la ke lea ka upunga o so i lea la kaika langa ka ke alo falanga pei a le mamalu le suafa ne ia inga sanga fata atia fa pe Toleafoa Faftain
ia le mataupu i le se mataupu fou o le mataupu o te whaingoainga le mataupu lea o le sao e le ao. Inu ia momoa nau whātulou i le paia ma le mamalu o whioi o le suafa ma le toa. Le na whaalongo ai Samoa nofu le nufua wapailoa le na whaalongo ai Samoa ia pule sunga foi le tapa au whaasina i le mani e toa. Al me momoa ainu sao e le ao. O le tūnanga le ua tupu mai. Le tele mataupu e ao ona mana malama le tatu atunu. Wai e maua e whina le e mai tau. Ia maua e whaalele. E mauwha e mai tau. I le whaalele ngā furu le na whaile so nafi le tatu. Tele i o mea o te fia tau talai. Ai me sidi. Le wai mai se tasio vahenga e tā ua. Le na mo whai tau tununga le komeni on matusenga. Ia le sunga lea ia Samoa ono varulima. Whai meila na whamatananga. Toleafoa. O le tuila epa. O le alo le maletoa. Ao la uli. O le sao amanga al maletoa. Maria la. I le tūnanga le wai fisilingi e whaapea. Pone ame le whaapea nai fo isi tangata whaapea o pai mala whai tumri whano po pai mala whai mta afa po pai. A lewa sau nei o la uli le maletoa. Ia, si iwo tumuni muni a e whaile le tala e winga le mele o le sao e le hao. I le mele o le la uli le maletoa. Inu, a whapea e maletoa lautama, tūlaua. Whapea o lautama le maletoa le teimi nei. Maria la. E mawhai na suia lau whaiu. I le maletoa. Ona o lautama le wa swafa i le maletoa. E mawhai. Peila o mōli maletoa. Mōri maletoa. O ai umalawa la ia finale ia whanau o finale o finale o whioi al maletoa. E anga waa i le tulafono. Ia mamna me whita tau wingo nei mea. E tusa lawa pe te rei whaiu ia maletoa mai le tauainga. E maletoa lo ka maa temi na ainu. E mawhai ai lunga na e alu sui lo whaiu. I le maletoa longa winga la en whaina e whapea mai. Mōri maletoa. Po ai lava se, ia po Samuelu maletoa, ia po Tasi maletoa. Po ai lava swafa wina le, langa o lauta maa, o lea ua maletoa. E anga waala oe, e suilo whaiu i le maletoa. Le mena na te wa isi tangata, e alu lava e le i whaiu a le whaiu. E te ia o whanau, ua whaiu le whaiu. Ono lea matai e lona tua a. O le whainga na tulafono ai nu. O ila ia la uli lea. Oi whare ngā kau lea la uli. Leo tea. E sa ta taula na sau. Leo tea. Mari tua. Pe whapenga mari e korong ka maa. Maria la. A whapena e rei mari e tua le ta maa o leo tea. Po la uli leo tea. E rei mari e tua. E rei te taula na whai uai. E rei te taula na whai uai. O le whananginga le mari e tua. O le a fia mai lau hasu mai mali toa i lau nufua wabai loa whaalongo ai Samoa. Ia su mai lau sunga le tapa au whasina. O whalanginga na le mali toa. E le se whalanginga le mali toa se la audi le mali toa. Maria la. A whaina ua whamaina le mele tamu whaintangata nei o la audi le mali toa. E le i mali toa se ka mao la audi. Pea no whai atu lunga le tala whasoropito mai e le ngawha lai ngā tupua inu. Na umaloa mali e toa lauri, umai roi nā. So mai la nā whino ngā soroai. So mai le ma le teine le leo whina leo pai tam soari. Maua lor tu ia anga tamare langi. Lana whine no ia tu i tonga mātoe. Na whanau a loa le mali e toa lea. Le tau le mali e toa tau la papa. Le so mai ai ma mali e toa po le teine leo o whina taia opo. Taia opora ni whanaua ia tule epa. Mena nana whaalangi ia tule epa. O le halo ni male toa. O le halo ni male toa tau papa. O le halo ni male toa taia opo. Ia mana malama ina la tunu uni mafua anga. Le whaalangi i tule epa. Ai se amo whaalangi i tule epa o le halo ni male toa. Nangona ngafa tau tonga mai o i whina le i tonga. Le ui me lalo ia ana vahao po ana vahao. Mena hia. I tatu mana mai, mafu ai o na whaalangi tu le epa. Peo le mari e toa le ana toe e mai lunga le mari e toa. Mai a tau la papa whaasolo mai a tui anga te mai langi.
I la ia na uli le tala noi tātou. E le mali e toa son tama. Mali ala. O lon tama e sua whai ai. Polo tai vau. Langa winga. E ta tau pena na whai upei e lona whai. Le se mena tau e fulo na sua wha. O le o ia o se la uli se mali e toa. Langa le mali e toa long ko inga ainu. Pa whai ngofi e whi nale. Wa le wo me la to se falanginga. Afa pe se falanginga. Ba pe pese ai. E tasi at falanginga le mali to. E le fa do inga. Mali ala. A le falangia ta pa fasinga. E fa langi o le na fiola no fo va lo fa longo e sa mo. Ne na mai nei tangata nei. Tama fai. Le na wo ve vesi ele tu no. E le te tau la o na tu ai fo le mali to. I tu o le ngo la udi. Nanga o lana fai usa o aia. O polota i vau. E le whai ufua ia mare toa. Nanga le mare toa long ko inga inu. Se lunga nau mare toa long tama. Anga wha arola ia lea. Ar tau whaui mai whina le whaapea mai o le la audi le mare toa tau suso. E le ai, po se whalanginga, le ai. O le atu nunga o mon tofi. E le ma whainto e whaise se whalanginga o se mare toa. Nanga o minga na a anu al whaapea le mene. Ia tu lele mene te whaasea inu whaapea. Wa tau de mamaru ma le to vai o malo lau de ma le to le siro ke mi fa pupu ka fio mai lo fio ma le to ma le la peina me la na le fe tu a fa te fasia e te tau na fasia na o fa lo ngona na fi tole fo sei fa uma te pe ta dinga me le ainu i lano na o pe par famis nonga wa uma ona faile famis nonga aliasi ma le la le fio ngai aliasi finale ang por sunga aliasi vai nupo mo oma na final la famsnonga malaudi wa fama ni famsnonga e de ese swafa fa pea e to tono sasina e de ese me yo e to tono o final fa penga de me se me mo oma o mai le unga malo le asi e de ese me fa pena pelanto e lu i foi e mai ale unga e de ese me o le vinga nei nano le pepane i dana ai mo di unga famsnonga so se unga famsnonga tato ia o famsnonga e fanuma sofa i le pito i nano le o le pepa le unga le tu se fa upunga nei e le silia male male ono masina e lokai kangaka pe a solia nei polo inga pole nei unga ia fa pena por saltupe ia por saltupe foi lima sina ta la le no la pole temi nei ne la le e fina le tangata uma solia polo inga lea e fa sala o le mena le watupu mai ai nu o le solia fonga fitalai ma le la o fonga fitalai o la tau nei e puia tu la fono nei ne la yede upu lea sao ai hao ai nu e da tau na mo lia fonga fitalai ma le la o fe se tangata la matalane fa mai o ia o le tai fono ia po le tai o le palemene ia po le o le fofonga al palemene po le alava le finale ai ngofo masoli tu la fono le mantua le ana fa tu lava tu le epa le ai lo te fsile tia o amai la ni ngone o ia na fa mai o la audien mali to le ana fa tu le ko inga finale amai le ngo mai lo te mana malama no ngobinga la wana solia malona mana malama tu la fono o ia lo ia o mea na haiti whape nei enu e te tau na whaasau. I te tonu na palemene, e te tau na i ese sui isu whono tonu palemene, e ave ese upu in tau telefonu whitalai. E le ai se la uli o se mali e toa i te tonu. E le ngata wa whainga i la inga atoa. A whainga i whio i an mali e toa. Wa whainga i whamale atunu. Ma be se ene ma malu o ta mainga. Le mene e le tilo tilo ai whafonga whitalai, e maua e mai tau. Maua e whaalongo. Ma mai tau ma wai fa tinu no le la tato va ai le mele tu punai ya no tato va ai nei on hai fa le o la tu fa matalanga ale mai tau le tunu ma le la o le fonga feta lai tato e te tau lava na vese me nei ai nu e te tau ana vese le la tato va ai nei le tu la i me o laudi ma te fa pe mai on mene to e mai e finda de ave to fa msino wa uma fa msino pe fa pe uma le pit o le mena ne watu punai o le ana watu lai mai fainga na nei fa ma walunga fainga fa ma walunga wa fa nga se ser fon fitalai de pau la o fai mai e le tu la fodo ele ai se la uli o mali to ala wa ku i lunga makir kilo la langi o
ele o se puipuinga o se lauli o se malietoa ko le fo o fa le ana fule na le tama fai la vale fiona te sila takte tule epa e tau tu la vale mo le ala i meno tu la fono o le upu le fa mai ola tu la fono sa babadi tu la fono e le ola fo fitalai tu la fono e le o sa babadi tu la fono le ana mano fo ai mata o mese tala fina le fa ata fina le o le papali o le malietoa o le polisia tu le epa malietoa fa pe hai ai se e tangata fa pe ele ai lo fiona fo fitalai ele ai atu moto sa mobi ingo le tua fai le mea me tonu le fa fonga le tunu ele ai se la oli o le malietoa i tonu o le palemene o Samoa ele fo se suafa fa pena a fai o le pepese ele lato ainga ia mese fo ile lato i tumalo ele ha faina pepese pe lato e fa sa o pe me te tono al palemene te tono ai al palemene a wal fa funga anga Samoa e ta lo tono al palemene o Samoa atoa fa sa ele ai se la o le malietoa ele ma faina e no fu ma fa upu mai o tu le e pal malietoa pari e fa pe mai e ave ese lo sasi le na o le na wa sasi o le sasi na e ta mai e no male tunu e de o sao ia lo tausinga o le mamalu te tono o palemene le ngo vinga la e te tau na ve ese upu ia ma fai me so fa malolonga le tunu fa malu lu le tunu e lo me wa fai te de lo le fa ina o le mamalu le tunu a vai pe pese pe lato e le ai se tato fe au ia na o sa lo tonga na tangata ia pese po le ari ngo fa ngo ai e tato mai lo ngo me fa tu da fono tato sa bali le tu da fono ia pe tali et nai no mo le Malo fa tai la o fionga tapa fa sita bo tau fa mal mala mai no la tamta upu wai mo ila va ia Toleafoa ia ai wale mali la mai la fa longo ia le la ta wa na la de ia tsoi fole ia o tu la e pa ia o lo na ia fa langinga o le alo mali to a pena no fa ia tu anu o le alo mali to ma fu mai ia ta ia opo le finga na mali to tolo papa ma to ma to tolo papa ona na grandfather i tu ia anga te malanang ona tina ia tu tonga matoi ia mana mai na tatou mea mafu ina boa me ne falanginga ina wa tu lai mai male to tolo papa ia e dan fa nau le to le li ia se o final se yuli ia mo le tama automata o fa nau na ia le to ina le na Filipine i mo le hotel le Filipine no le afino to ina leo taia opo e so o mena ngafa le ainga le fa langi e de tama taia opo o tula epa o le alo le mali to le sa o fa longo atu o vala au ila nai tu malo e o mai e fail me le malo Toleafoa e le tu mamaina fo ele ainga nei me le anga me matinoa a fai o le asa o la me o le a fa langi e ngai la auli e kasi ile suafa le ale me ala fa la nge se ango le maula auli la le fa ina tu langa nai no e pule ala to ole sa tonga ia fa i fam tananga tangata ia wa upu fina tau afifi ele matanga bu fina tau fa i fina le fa pe la no pingi me la vai de fa sa o me le fiona le tete sili tau wo so ren fa upu nga fina le ka vai matanga tato bo sa o le mena fai o le fonga fetalai o ia se o le fonga fetalai e sa o le au o le fonga fetalai e ta tau na fato ese mai le tunu ai nu ai se aranga o ia tau sia tu la fono ma malu o le wa be vesi le tunu le lauli male toa ono le tau tau sa o mai lauli e le fa nga inga se lauli male toa e fa nga le lauli na e tau to ai o le mo stala ai tono le malo Samoa Toleafoa final paulo tangata tau to pepelo no tu spaia no fanga kulong ali manu tu spaia o lo ngola au le male toa len ta afi mo fong fetalai ta vai o le ana fa luaina lo vinga talo e ta afi me Toleafoa fa afisi ai no fo ia sunga ia papadi i mase pau fa tanga o hai na fong fetalai o tau sia tu la fon o Toleafoa fa afisi po mase pau le na mata to lo nei lo fong fetalai fa mo le mole fa to ese mai le tunu ma fa maulano mai le tunu i lo fa mawalunga ina o mea de tau na e fai te tonu al palemene o lea wa e tau tala mai o la uli le male toa o tu le e pal male toa o lea papari o le male toa e no winga wa afe male toa le wei nei ai nu lo po kai wa lu afe lo po tau sanga le wa male toa ma tanga tai nu ono le sasi dia e te tau lava
ona whaamawalalo le fonga fetalai I te tonu al palemene whaamawalalo le upulea laudi ma le toa o lea wa uma na iai au lape na tā ofi le Toleafoa whaapisi ma whaupunga Toleafoa whaapisi lauli e mawhai ma e na o ina o molia ina oi pa e toi whaia ana whaapela o Toleafoa whaapisi le tūlai mai temine wa molia laudi na molia laudi o le a whai e whea le porkiki leanga ma le nei pepelo ia o le tali atu nai niu whaamana tuai le laudi le ia ma le sunga ia Toleafoa le alo le mare toa ma whaalafa Malo, whaatai Toleafoa, ia wa MALEIFUA ilo uloto tu sai ma le whaamana malama ino le mta upu. E tau lava ina tau tātai fo ilalo, e tasi lava le MALEIFUA na o le nofo ne ia inga i le ai ia sesi MALEIFUA e whaamala malama atuai ma whaamalu lua atuai. La kaua wai inga le manuia ma la le mamanu ai fo ile suafo ne ia ia ona o le sanga fia mali na e me fia mali ko ai fu pe ale pa ia e ale pa i e o le ale le ngo lauli o kasma ga yo le suafa lauli o suafa fo ia ka le mali ko ia e ole ia malelo na dua la Toleafoa se itala mai ai lo fina ga la so fina ga lo ile mata opule ile fionga fo ile li fai pule ia le anasa ta ule so na fi wai Tele ia whelafulafo i ngai lea soa ndafi ia ona o media ia e whao ngā lea I lei whafo I nei. Ia a lea la ua o mole mea o le whao ngā sese o le ala leo e whai eile le mawhauwhau la tau Toleafoa. A lea fo I lana o whaalongo I le tangita la tala mai fo I ma le whaasea le media lea pena tele ia tala lea soa ndafi. Whaapea la o le ale me tuli a pu ai la tau a whaafea le media le tala noa mai ele a whionga tai sili I Toleafoa ia se ita tala mai lau tau wha wa o le mea la le ese ai kenu o le tā kenu e le whaaleanga I na lava se tangata tā ua ia por kalame e le whaaleanga I na se tangata e tau tala sa o lava I le tangata I le mea o la tupu le whionga tamai tai pale mea mea sa tupu o le a tupu tau tupu Whapena le whionga le li whaipule ia la uli mea o lewa na tupu ma uma na tupu ma tau tupu e le ai se whaapea o whaleanga Toleafoa se itala mai lo fina ngā Ia, o te tau tala mai le whaaroalo ai nu ia I uso fai whasalau e ui lava I na tātou whesese ai lunga le whamatara ina o whamanino ina le atu nu ia ua vea ma mea pe whodinga mai whina le ua pe ua whina le o tālo leanga Ana tālonga ia ma mea tangata whasara lau Whai le whamsinonga le atu nu po ai lai whanongolongo ai o i sao ia ai le whapea whanongolongo atu noa pe whodinga mai ua tauanga I dunga tanto nunga le atu nu I le maoto sa movi inga le atua ia nai waso medeo la ngona whapena o te whaamaru lua toa Yusu whasalau wa ui ai e mano lava ia tau le hawa whatawhata ma le whaaloalo ai nu ai pe a vai atu loi tūlanga nei e te tau lava na whaamalamala ina ia awani se seri whawhonganga le atu nu o le fi nau nato le fi nau tato o le mata upu la lea au te le Italia te lolo mata upu te mana o lava whaamalama le atu nu ina watu lai mai na udi ma whaamatala I le mamanu le atu nu I le mea na whaasala ina ia ina na afi o le afi fina lea tau pelo ina ai to tono al palemene o le matania wa mai le afi la udi wa liu pusa isa ai no ia mo malana liu pusa isa wo malona to tongi le tu pela titi e ru pusa isa ia ko sa ro le afi ni wafi do le mena na tau la udi mo me le awala fa ala tua o king pelo ia o le pelo o le ngoi o le mena ta o le ngoi tu sa wa e fa si awala tu sa lo wa ngoi mena fina ma fu ai o le o mena ia o fa mamawina le nan toi alanga ya la uli le sona nafi ma fa pe mai lana tale lunga ia nei la vafi ile lima se fulu afe vas fulu afe pe lima se fulu afe ia male afi le malo e tor se la afe tau fa ia to le fa tu sanga ai mo li na ia le na mo li na ia e le mo e fulu nafi na fa upu mai to tonu Samoa na mai o pusa isa ai o mai Samoa wafi nang mga ngau manona te klea finale se tu pela titi tong e pusa isa ia sa ulor pusa isa mai fieta pusa isa sa lo ngai mo se afeta ra pusa isa sa ulor liu var su wafe nang vinga na fam tananga finale nang alen fam tala laude nafi I lona na unga finale ua fa sala nei
e o lea na tuli na ia le se la vea ia le upula na uni fa sei na le tunu o lea na fa mai ta la tu de laudi le sa illa vea yo fia me la vea iden le tu mai fia me ia e la vea ia ia alanga wa fa ma vai le na ta mai laudi finale emotion na ai to no pare meni ai le loa wa ati le na mala le tunu no na pepelo no ngoi le na wa mo te mi le na tu lai mai ia la le puli e fa lua na tu dia le se la vea tu nangana mele ta tanta tu malam namai ile final politiki palpala mali fingo me matanga o le wa fa sal na fina mai le tanoanga e vinga ia le ana matonia na tu no wale ana ta do so fa le ana no vinga non fam talanga ile la fonga sa fa ile ana te tono pare meni e fina le ai o ele tu mene o ele te lafi tu mene e fina na ia laut le na fa tu me fina le finga va la sile lafu e mai fa monga le na mai fa monga o fa monga ia na mai ona o me ia tana no mai le media le to far so fa ia sia tana no mai lai me nei ma mai e lo ni si o sau noanga le na o lo ia si e mai te fau tuanga na batu da lo ia si le na si le lo ia si le me le lafi o le upula na lafi le la fa ia fai unga la wali ia le al committee le malo la fa le la ele sengi ele si va nga le chapipi ai tasi le sui le o le fasanga sengi ele lo te fa salanga o le fa salanga la e to waso fa malo lo ele na o le vinga na fa salanga yoki o le vinga na fa talanga fulenu fa tu sa tu la le ana male sunga lauti o le ana i lunga pe sa no maulolo mo me o la pe o la hunga ai te te se o ne ki ko me matania la mo me la to fa politiki le na mala e le ia ma se usufono se va ngari si suina mai finale faliata e ma si suina sa un mai fe foi farse la ya sa si suina ia e mai ala o manatu fa politiki e fai mai ala ui sa babali o to no le motofono e fai il to fa fetutu nai e fai il to fa lo lotto ia mo le tanga no lotto to fa fetutu nai o to fa lofa ia ma to fa ta fiofio le fa fonga al maro le tinu o le ala mai vai ne mele le inu le wa manino mai ara le mata le vai e le mele na tam fai le vai ngale ia le ana e le se mea le wai ula van sau no le tamai tai pandemia le son nafi laudi e de ona vai na le wa ma oi yo la wa mai finale e te o lafi to i nungai ya ala ngala ye le patua e le afa pela to te fasala le na ave le na famis nunga ona fi lo le sui fasala le ya to fa so fa ya seta tu na wa seta ya na fa inga lo na ye le ala tonu ana inu fafetai wa le o famisnonga wa e ono famisnonga e me final famisnonga le nga wa fa inga famisnonga Samoa ona matu mene fa tatanoa i na le sa welo fesiti ono fesiti da le wasau e fa pea le hane me atau talen mo to Samoa e le moria ina pea ala le me final le atau talai ya isi media ya la to i po miral fast tulo e final e fai tio mai o tadi la inu wa umana aven morianga mato yo le final regulator le put fa tonu wa umana ave ai na lo lisunga ya tanoa le lungo open to fai langi fam tari ngome nei na lo lisunga ya tanoa ino wa mai le tusi la mato i lor tangata le tu tusi le ata te musu fa matala ni fa pe batu fa maunga a lau te loa la mena na o loa pe uman mele tupu ya Australia o le fa masino ma malaudi a le tari mai laudi au la uli o le su fa penana le mele sili lo atano o ai nei tua o ai na moli nga mai mato o ai na moli nga mai po kala mile moto sa mo vi ngole tua le na fe mai de manga le o po kala me e ta tau lu sta le sa mo o na fa na moli ina ma tani na o na moto sa mo vi ngole tua ma ta ta norte sa le ye le ko fa mo ata ta norte sa o le so tanga na ta to sa mo wa umma me e finali tu Samoa ma Australia o so tanga tu Samoa ata tanora te sa o ata tanora te sa na anu ye i peleale me wa faina mato pokalami on moto Samoa vi ingole tua i nungole YouTube le na tani mai ai le puri fa tonu le finali le malanga le sui pule le ma tani mai sui pule ata tanora te sa mo umma mato fa nungo longo umma me umma yan moto Samoa vi ingole tua e le ai ma se tula fono
o solia e le moto Samoa vi ingo le tua. E wha marulua tu hai ata tanoa. Leo lalo tali ata tanoa te sa. O ai le tua mene. Ai whai mai e le mwhaina matua whamtalaina. Newa me leo le ata noa. O lao te iloa tangata nei tua mene. Ia Samoa. O ai le tua mene. Ia lai tō tu iloa. Ia le lau tato iloa le mene na atu pele ana. Ia le tato iloa. Nei whai mai ali li ki o lea. Ne ai. E le o la uli le ala fia tua. Ia o ai. Ya, le fai la Australia mata fatai ta. O le o mai stangata fa me le o la olina me le su le. O le mena le tupu, o le lafi. Ya Australia la, e le ma fai na lafi ya Toleafoa, e le fai na lafi ngei la wa. Yo, e lafi. Ya langa ba ku le ke le fa mau mau ngale fionga ya le ana. Ai ka si ale mele su es fa mau mau lafi. Ya, on mena wa fa na mo le lafi ai, wa fa na mo le laki. Le la de te no na tani la ofisini. Na nga le fa se ia se tasi fo yo o fa sala. Ia fa ma do tu fo tato vo pe lungo hala me. Le mena le na ma fuai. Ia am yo to mato, wo ma fa mato fa msinonga o sa mo por fa to no la to ia le va ia tala ia batu to sa mo. Wa umana mai ia atatanuar te sare e la finale whamtalanga. E le ai ma se tū la fono o solia e le moto Samoa vi inga le tua. Ia, ai eis la se tū la fono wa soli e Toleafoa po ai nuu ai me se foni moto Samoa vi inga le tua. Ia, e ta tau foi lana mai le, se fasea mai o. Ia, ai paulane le tatapoka lami, e le fasea mai, e sea, langa fasea mai loa, tu ai au. E fasea mai loa, ai a laudi do tu wanto, u ko esa, e fiwe sola, e sau lava o mauno no swafai, o ai era tangata na te whaia se me whapena, e lua side story, na te whaia loa, le moto Samoa, e mau ai lunga o na whaasisilanga me lava e rea bisea. Nea nane tato te whamasino i lunga o asetan moto Samoa vi inga le tua. A iei se upu wa le tau tamari, e maa sani na whamarulu ai nuu i pokalami uma. E whato ese atu na mamaru le tunu pe ese upu wa la vale tono pokalami nei. Nanga le pokalami o le iei ta maa tinara o whai tō whao tupu mae o le tunu o la whenga tō tofi o le tua. Le to tono pokalami. Mena nai e le inkalesi pokalami ni tangata e meisona. Na o tangata le lei e mai whanongolongo le pokalami. E lato te mau ai mea le lei, a wale anga i runga. Ia tani na lo visili ai nu? Malo, whaafitai, lea fwoi mafuta mai lea fionga ia le au pepe, Howard Walker. Ia whaafitai na wa fionga le au pepe, manuia fo i lo waso. Whaafitai fo i le tapua i mai nei Pokalame. Tau sili oto, whamalulu atu, ia ona lai te whao ngā mai le upu pālangi i lau kōmeni. Ia mea na wa whaalilo mai e pālani i lau kōmeni. O fetua le apai sali solu, o le committee e iai ko kongu ia ngā koe kilo e ai o la kou, ai ka iai le whaipu le whaavasi lea le vela a inga tai, ngā su inga ia ngā sa ku i lunga e whaamaongia ia kua inga sese ia Whamau mole aku, se oko, se ko. On tau senga. Fe mai le fina ngalo Doreen Misa. Te le mata upu ua matua le manino se whaalongolongo, se whaamatalanga mai le sui fofonga whetalai. Oka se tele o mata upu sa avele ana. Sa avele ana po sini i totono o le maota fono. Ia, se ko mota fono e whaasanga i le tautai ai. Ma ana whaasala launga tau whaeleanga. Ke lei loa po o ai komiti le ana whai mai su enga ia i mata upu. Oka le tele o mata upu. Sa lau wina mai ai le ai ma se whaamaonianga. O le upu sa whaamawhaina o le lafi. Sa la tau iloina ma uai le te ena. Mea uma ia o le saunoanga na finangalo na o Doreen Misa ia i le mata upu pei ona se le fia i le asoa nafi ia e sa o uma lava tau whaasea ia e au mai le asoa nafi ia a o lea lava ua manu mahalo lava ni mea boni wai tasi lava ni mea lea sa sue o le lafi a mia foi le sua whai a lafi o le mea e whina ni ai
o le laki a le vaenga lea. Wa ana fai ai lato te molia ina ia lea nā. Mo o matau po whamsinonga. E o ono matau po whamsinonga. O na sao leo to rine te sauno mai. E a mai umala mea nei. Ani mafua anga le se singo mea nei. Ono o le whamsinonga Samoa. O le whamsinonga Samoa. Wa tau mahina le whamsinonga Samoa. Ma le whamasino Samoa. Ma lia la, O le in mena lea e lena sauno sao loia siri. O le mata upu lea e ona o le whamsinonga. Ma lia la. Ana whaapea la e koe fifiki me le vaenga lea. Ma mata lia o fia me mana malama. Lai mana malama le leia fia me li tua pāta tua me nei. Nea la e whai mei fia me ia laudi. Sauno mai fia me laudi. E leo lava ea lea. Wa lai loa e fia me li si me tu atu. E ave leo le anane mata upu lea le whamisnonga. E ala mai le saunoanga, whaavai mai le saunoanga o le fionga loia sili. Loia sili la, o la ia tusi o le tusi o i New Zealand. Whaavao malo, o na ngā waalo na mai le pokalame lea. Ma tau lia tu la fono la ia enu ui e mana mai fui tātou. O pisinisi uma nei po ala leo uma nei. E leo lo stala ina i Samoa. O tātou, o le tātou sui Samoa, o le atata te sa, e le stala ina. Wa uma me sau no ai po ame me tatu e atanoa lava e tani ai. Ia tau ia Toleafoa, pe le stala ina. A o le mata upu le whamasinonga e iai le ai a tatau le fionga le lo ia sili e avatu ai ia pokalame le skalainga la ia i Samoa. E whai mata upu le? Nei, ia tatu whaia le whamasinonga le na ave ti manu matua. Tūlau ati manu se i ta whamanuma le bala lea. Ma tau lia ti manu matua. I nona po kalami nei. E leo le stara ina Samoa. O lana po kalami nei. O lea nan whai launga ti manu nei. Lea na sua le vanga lea. O le se senga la le mea lea. La ngai de tau tala ti manu le whamasinonga. Na launga ti manu ia whalau e tele. Mai lea se anga sala launga ti manu. Lea sa. Lea. Pe sao pe se o mena le tana noi Toleafoa. E li tu la fono le tana no hai. I ponea lava launga ti manu. E le aia mase mea whaina i fua le tu la fono Samoa. Tanu waina o le mele na tupu mai le liki o le tautau ia. E wa whaina le whamisinonga Samoa. O nanga i se senga na. Tau mamai na e whamisinonga. Ngā lava e moa mai. Lea na wa whaina i le whamisinonga Samoa. O le loa ia sili la mea mea lea. Ana o na le tangi le o. Ia wa kau whang o na vaenga lea. O le loa ia sili. Na te maia le awhina le whaavao malo. Wa tau lenga ina le Toleafoa Samoa i le litio lea. Lea la le whea tōna whamata. O le se singa nao mea ia lua. Langa la ti manun whanau i te le i haru se. Ia, e la whai le mama lava le sa o le Toleafoa wa o le whamisinonga na mai le unga na. Au ida, kusa na wanga i le whamisino. Wa su e ia ma le telo le ngasu. O le a watu e lua. Lea la whaatai le whamisinonga le a Samuelu ainu. Umma le whamisinonga le Samuelu. O na mai leo e watu na wanga lea. Pe ina tu nanga na iai. Ma lia ia mo masali pu vai. Mo maua uma wha mau ngau tō mei e whai. Tātou whātari tari. E tu wai ia e whai mai. Ia anau tātou wai ai. A leo te tupu mai. Wa ma lepe le tō vaenga. Wa lua tō vaenga. Wa salau kasi tō vaenga. Leo le si vaenga o le fast. O le si vaenga o le last. O le fast o fia me o le atua o Samoa wa tasi. A le last o la uli o le atua o Samoa. Walafi. Whai mei ngā fosfulu o whai ngoa lor pāki a lafi. Ia mta tōloa, whaftai ala o maurane ngoa le pāti de a, o le pāti o le lafi ma le pāti o le fast. Ia o te maitai palimia la ia fia me, o lo tūpera mia tonu, ia wālawa le la te kamwhainga o lato pāti, ia nei. E se sio mta pai nuna ngai la mta puta. Nei, le wa uma mta Toleafoa. E la mta puta wale a, o ana nafi. Na whaanonga umma lea tunu o lea sona nafi, e fie loa po lea tonu i el tato palimeni. Dia la. Pe lea tu langa iai, pe lea whato e whata apel palimeni. E lea sona nafi, na ngona le whanua noa. E o mai umata ngata whamila ngona le fia fia. Ia ina wasau noa te mai tai palimia, ma ua mai foi, ia whapena foi na whalua ina le fionga le teitei sidi. Ia whapena foi o na lango le teitei sidi, ia whapena foi na sau noa mua le fionga le whangwhitalai. Te loa ainu. Tō whanua noa. O le mele le tupu temi nei.
e le tupu le me tato te le mua se fi le mu me na fai nafi o le fi le mu e mai to tono le loto le tangata o le mena na fai nafi o le wa fa se eta to ai nu e pi fo linga mai e mana ia o le fesili la Samoa o mawala se fi le mu me na fai nafi e le mua se fi le mu e tato e o pi o ia fa pe ma sapa ia fa pe se yo o te me fai nga palot o le file mu o le tunu e mau al to e fo i tu e fai palot o ana nafila sa fa tali mo le tunu po le ase sa noanga te mai tai pale mia pa me tene ana sininta o lo fa no na fenu o lo i te mai tai pale mia la vale va noa e fau tu ai le fionga le au malo fa ta apel pale mini o le file mu le na le tunu o le file mu le tunu o le fata apel parlemene e sili le puipuia i leo le tonga fitia e le mafaina to e alu numa tato malo o le ala uli no fua e duas fulu au fie meres fu malima ala fiona te sili ma le chapipi fu mal bad e fa fe o na fa moe mai tato fa pea o no le a o le tama fainga la basi awala e to so o fa tasi ai ia le patia e lua i mafaina fa au le malo wo man abatu le mana o le moto Samoa vi ingo le tu la to tanto nunga e le mo se file mu e le tali ina ni malo su fa tasi le afia me ma le chapipi i le tanto nunga le moto Samoa vi ingo le tu tamam tina ma tua wa le taimi o le taimi nei to e fo i tu e fai nga palota le ana na fa tali mo le son nafi le an me le tu po le son nafi talo fai wa mai fo le nganga pa ia le tu e fa pito i luma tai pe le anga tau le vaenga le o le fa tu le tu Samoa tasi le ai fa mo le moli fena ia na me le temi na ave ai tu le e pa lunga le harmony agreement na fai na ave le nei ai luma o le anmento fai to moli ai na ai e takta tu le e pa mo le puli le foi wa to e fai en o le wa to e fai wata tau na fua se tapu wata tau na mana malama le tunu Maria la. e le tau na tu e tupu mani me le o ai nisi tangata le la to mo lia tu me nei le tato te le loa le nei dava o la auli o le avel fam snonga la so fa o fe puani tato lo le ve vesi le tunu nei e ma fua mai fau nga ia Pana ia le fina ngalo entradile sa fai mai fia me. A fai o le atu ina atu se palota o le tali tonu ina o lana taitai i tono o le palemene o le aia wala au loa mo le palota vat. A fai le mene na le sa no sa ya pia me le son lafi ma tau dia o le fonga feta lai lana te lon me le tupu o le fai na tato va ai le son lafi tato fa longo le te ni mo le e fa mai le fa me fonga feta lai na te le tali ina uma me nei tau fai o so tanga la vale o le fast ma le fast fa pe o le vala vale o le parti dia o le o tam fai fonga feta lai e fai sisi a wala se le ai sisi a wala inu o le a wala e to e foi fai parota a wa se lo anga la sanga po le ana la sanga e feta lai ia sunga le fonga feta lai o fia mele ia le pule longa winga na tatala no le to fa le fionga ia fia me ta fa le ta to la le winga tatala to fa a le wa loka a fina no mo dia la uti le to fa le wa le von fa ta le tunu a le wa kuli ia mulipola na losa a le wa kuli ia fina le leota a le wa kuli ia fina le fionga ia Toleafoa ia po sunga fia sem a le wa tuli ia lauti to fa a le wa tatala to fa le mele ne fa ta le tunu la mele wa tupu mai wa file mu le tunu ina wa tatala to fa fina le tamai tai pale mia le to fa le ne fa ta le ana fa ta le na file tunu e to tatala to fa ai sa to fa ia ala mo to ta fio e tawan so ula to fa le wa lo kai mo ku de kanga disvia fo i tu na me o ta fio le ana tatu baba ai le pe sai al fonga fitalai le so nafia ne ai masana sananga langa lana te don me le tup le wala to lo le ya me tup le na fa tali fia me le so nafia ya lana mai le ya le tala tamai tai pan me le ngo mo fo sang al fonga fitalai e le fia o i ku Toleafoa e le ko fia fo i le tunu wa ma tino ya to le to o mai
ia pe koe mai pe ni koe mai fa me sa ai nu o lo fa ngwang na ana tatala to fa ta mai tai palmia na son nafi e to e foi fa na palot na nga le fo to e mai le nganga le tu fa pito mai dum ia ona tu le fa o fa pe e ka do fa ya sa mo se ai nu se na me to no le tu le ko me fiu ai le me to no le tu pingi mai lum on o le tulafono o le savavali tulafono o le savavali tulafono la wa lo e fie me wa ma lepe le lato pati na le sefulu lima ona sui lua sefulu lauli le fe me lauli na te le fatua se lafo ai me le fatua e lauli se lafo au ai fatua le lafo ai nu o le fesilite le na o ai fatua le lafo o le fatua tuina malo a ne wanga sau noa me ai te mai tai palmia o ia la iai ana fa pena te mai tai palemia e ha mi o tonu na to fa na tala nafi o te foi tu e fai nga palot o le me tonu ma me o tonu na o na lisi me te tama fai e te ulea o le ata to voi le wa ka so fo nga inu wa safa le tu no te le me fa fena na fai tato malo o le wa fei nai fei te nai e ka nga mai ko le loko le lo atu dava tato na o le tu pe na suien me na tato wo tu e fai nga palot o le toe tala atu na le moto Samoa viinga le toe le lango ina le saunoanga fia me le son nafi. E le saunoanga na le amio tono le atua. O saunoanga le amio tono le atua. Toe fai parota aisea o le fatu tuaina. Aisea mo le fatu na le sifuru lima sui a fia me. Lua sifuru laudi. Oi le pawa. O le whamwhetalai po fia me po laudi. Oi le pawa ainu. Na ia fia me. O fia me le aon malo fata ape. La fatani le aon malo. Le tatou safa le harmonia agreement na umana le dua tau sanga o fai famsinonga ma le na mea anu ai tupe le tinu lan mena tupu toi te tia milionga tupe nta tongi mea nei aisia o fia me manon sulinga tu la fono le fena wato he o ma le teimi nei le fu tatou loa wata tau na fai o ai e fati noa nei mea tala to fano fiona tamai tai palemia ona manuia le tinu toi fa fo i le tinu itua e o le tinu itua toi fili main tai tai e mai fai le tato malo a le fai al tu langa lea so mai le soi te le lo si sia vanoa inu malo le saunoa o lo o te ioe e o lo o fa se lau pase de mai fa anuaina e entrali lo so lo finangalo o te ioe se lau pase ne ia Toleafoa o lo iai le fa mo le fonga fitalai o le a fo ia e fia me malauli o la esenga o la esenga la esenga e mawhai ona toi malosi mai fia me malauli tukeda e mawhai ona avea ni mea uma ma se tonga fiti ia sa o le lei lava koe le se mea inu na sa o le lava ia le sa o le o fitua le apai sa le solo sa o le finangalo Toleafoa le ai ma se mangaia ma soka fia il fono fongokanga ngafi le anga e le o sa o le mea lai ai o lea la alu pi o masese ai lava faapea se ia ulia le paloka o le kausanga fou ia o aku lava i kokongu o le fongokanga e pei o lae le lei fasa ai ua sila fia uma e Samoa ua malepe ma ua sala lau kasi ma le pelepe le fasa si o tali atu nei tangata nei i le lava to fa opunga i fa me o tinga o le mea tinga i fole roto Toleafoa i le se pa o Toleafoa le tinga i fona not na le mana o Toleafoa e fai le mea sa o mea me tonu ta tala to fa ta mai tai pale mea tato fa no umma le son nafi na le se senga o tu di la o li male le to tua o la na si me to e fai finale no le fa pe mai pe fa pe la ma fa fon fitalai e to so fa ta si la o li ma fe me e le ai si me fa me na to e tupu a finale a le o tatu va ai ya la o li no na fa mo lunga le temi na fa il fono mua fa me to lepa la ra va ai lo tu atu la na me na voleta la ngai la o li da son na fa pe to lepa la va ai mai lo tu atu la no vai me lo tu la no vai lo vai me lo tu o to wa malala tu mai o tu le finale sunga la udi duma o lo tu mai tu o le ata le na tangata fa mo lunga ai nu o te le fa pe fa tu le anga la udi le ata le mai mo ai le tu nu mo tangata fa mo lunga wa mana tu duma ya le ya fa pe sa duma al mele nei sa duma sa tu ya la sa tu ya fa'afaina e vilauano tupaita ala finagalo ia fa'alimaina e taua fesili a mituana ai lo finagalo lo fionga tapau fasina fa'aonoina e vai o le alofa a leifi
ia le tūlanga o loo whapena fo ia Filomena, whawhitu ia Filomena Molipola, le tūlanga o loo ia nei le tātou whono i le aso nafi. Ne whai mai ia le whai mai o tīnā le loto Toleafoa, ia vai oi, ne haru le vā roa. Ia le ake ia ki ngā fui o ia. Nā ki au ki ngā fo lau loko. Ka mai mosi o le aki ngā i fuat, whinga ngā lo re fionga ia ko le foi. O le loto Toleafoa, o le loto Toleafoa, e le tīnā le loto Toleafoa, e mamalama le loto Toleafoa, e wha malama le tunu o le mea tupu le aso nafi. Langa lai e tangata le aso nafi. Ma le manatu a whina le o tangata le aso nafi a ainu. Ai o no toa mānei a le mele na whai mei tamai tai pare mia. E le mānei a ainu. O lea foi wato e whai le mele na whai le whina le ena ia whaase e ai tu le epa malere pule. O le harmony agreement. E ni ai sisi mea. O lana tana na whai ia tu le epa male HRPP. Si kia isi ia ngā mea mai whani maro. O le ali mea na whai le tō wha tatala le tō ina. Tato wō, whai na maro. Fia me, lima sana pasine lango le tato whani maro. Kia isi ngā mea. Ala mo tupu mai. Mo mo lia i tu le epa male ala. Le whai mea leo la tō whamasnonga. Lea whai uto e whai e fia mea lea. O leo whai mai fia mea o lo ia lea. Lo ia le malusi anga ave lea on malo. Lea wanga ngana mea na ia. O la ia te ia. Lea mo le whaatino ai. Lea mo le whaatino ai. Ia. Se lea ngā ele koe fia ho i kua lai manga ngā o ai wha uma le nge pai a inga Toleafoa. Fia me whaatino o to whinga. Wa le whaatuatua ina le maro temi nei. Wa lua se fulu la uli, se fulu lima na wa whiunga. Wa le whaatuatua ina. O le mea le tauna whai, ia te oe lava lo i aile tali o me uma nei, e te tau lava na awe lo whautuanga le ao malo, a mai le mani lenga le ao malo, pena mai e namatanga, to e fo i tua le atunu. E le manuia le atunu, le mea le tupu temi nei, a manuia le atunu, pe a fo i tua le atunu, e to e whai mele whai ngā whitwhiringa. E whauma to e whamatalanga inu ma whaulafa. Malo, whaatai, ia o te tatitono fo i o le whai unga na le tato pokalame mo le neita e ao. Mo li lava le whaamalo, ma le whaatai i le mato au tustusi o apio fōlinga, whaapia fo i le YouTube, le maafuta mai tato pokalame. Ia o le tatala lava o le finangalo le tangata ia. Tu sai ma le ngase a malo o lo tūla i mai nei vai tau. Ai le whaapia o se loto tinga, ma se loto le anga le ama. Ia i sena winga, sena whaamtalanga. Manuia le atua, le mato o tustusi e apio fōlinga, whaapia fo i lungo tato YouTube, ia maua fo i se asofi le mule nei taia o lea sa tusi mai AJ i lungo le mato o tustusi. Le whae longo i polkalame a pulotu, whaatale no ai, ia le whaipule ia alevena i le ason po, pe ia fōlinga mai ukoe salamo. Nea, ia tau tatalo mo le mato whae le ngoma matua. O te lofa o ia to ina pena leinu. O te lofa to ina i sa whaita. O se tangata e tinau. Ia, nei se fo i lātou o e lo whaafonga mai tono whaliwhai ngā nuenga, manuia lava ngā nuenga o le reita e ao, maua le tau mālosi, mai le atua, ma pui o tau, mai whaalave ono tupu i tono whaliwhai ngā nuenga, le au ave pasi, le au ave lori, le au ave upa, le au ave taxi, ia. Fe malanga i mare saunga le mu mai le atua i lungo le ala tele, whaanongo atu vai, ia tu itua, ia ai whaisi na malo longa, me se lava le apasi al maot Samoa vi ingo le atua HRPP Army, lau fitalenga ngafo, pula sa lua tele mos, ia maua lo malo si whaiti lava si la popo ama maua lunga o au pasi, ia o lo fetoso a inei, ia me se tapua inga sunga i whawhianga inga mfalitua, tamama tina mātua, tupu mai o Samoa i maota malawa, manuia lava le nei tai au. Ne iaso tātou toi wheiloa e fo i tātou pokalame ma le fo mai le aso a tai au ai mo nei taimi, wha aso i fua ia Samoa, mai le maota Samoa vi ingo le atua i sini au se tālia. E
Samoa.